Selam millet. Bazı insanların nasıl olup da bir gecede orta direk bir çalışandan multimilyoner bir iş insanına dönüştüğünü hiç merak ettiniz mi? Belki de sosyal medyada geziniyor, girişimcilerin milyonluk şirket satışlarından bahsettiği gönderileri görüyor ve nasıl oldu da 5 dakika önce Honda Civic'e binerken şimdi garajında lüks araç koleksiyonu var diye düşünüyorsunuz. Sizi şoke edecek bir gerçekle yüzleşelim. Sıfırdan ilk milyona ulaşmak, 1 milyondan 10 milyona ulaşmaktan çok daha zordur. Ve burada içi boş motivasyon konuşmalarından bahsetmiyorum. Çoğu insanın iş işten geçene kadar asla anlamadığı soğuk ve katı matematikten bahsediyorum. Servet inşası ile ilgili büyüleyici olan ve çoğu insanın inandığı her şeye ters düşen durum şudur. Bizler para kazanmanın lineer yani doğrusal olduğunu düşünmeye şartlanmışızdır. 1000 TL biriktirirsen 1000 TL daha zenginsindir. 10.000 TL biriktirirsen hedefine 10.000 TL daha yakınsındır. Basit matematik değil mi? Yanlış. Hatta ölümcül derecede yanlış. Bu tür bir düşünce yapısı, insanların büyük çoğunluğunun iyi paralar kazansalar bile maaştan maaşa yaşama döngüsünden asla kurtulamamalarının asıl nedenidir. Gerçek şu ki, servet inşası düz bir çizgiyi değil, matematikçilerin üstel eğri dediği bir yolu izler. Ve bu üstel doğa, ilk milyonun neden imkansız, ikinci milyonun ise neden kaçınılmaz hissettirdiğinin tam karşılığıdır. Milyonerlerin aniden daha zeki olmaları veya daha çok çalışmaları gerekmez. Sadece matematiğin onlara karşı değil, onların lehine çalışmaya başladıkları noktaya ulaşmışlardır. Bunun gerçek rakamlarla neye benzediğinin resmini çizeyim. Çünkü çoğu insan bu hesaplamaların detayını hiç görmedi. Diyelim ki her ay düzenli olarak 10.000 TL yatırım yapıyorsunuz ve yıllık ortalama %8 reel getiri elde ediyorsunuz. Bu servet inşası konusunda ciddi olan orta gelirli biri için imkansız bir senaryo değil. İlk birkaç yıl boyunca hesabınızın büyümesini izlemek, boyanın kurumasını izlemek gibidir. Aylık 10.000 TL'lik katkınız ibreyi neredeyse hareket ettirmiyor gibi görünür. Ve o yatırım getirileri düzenli maaşınızın yanında acınası durur. Ama işlerin ilginçleştiği yer burası. Bu noktada videonun sponsoru SOS Online'dan kısaca bahsedeyim. Boş bir kutuya tıklıyorsunuz, S veya O harfini seçip yerleştiriyorsunuz. Amacınız yatay, dikey veya çapraz şekilde SOS yapmak ve puanı kapmak. SOS yaptığınız kutular kırmızıya dönüyor, puanınız artıyor. Ama yanlış hamle rakibe sayı kazandırıyor. Yani tamamen zeka, dikkat ve strateji oyunu. Oynamak isterseniz link açıklamada. Videoyu desteklemek için göz atabilirsiniz. Teşekkürler SOS Online. O ilk 1 milyon TL eşiğine ulaşmak yaklaşık 7-8 yıl süren tutarlı aylık katkılar gerektirir. Rakamlar faiz ve enflasyona göre değişse de mantık aynı. Bu çoğu insanın o noktaya kadarki kariyerinden daha uzun bir süredir. Yolun başındayken imkansız hissettirmesine şaşmamalı. Bu yıllar boyunca paranın büyük kısmını cebinizden siz koydunuz. Bileşik getiri henüz sadece ısınıyordu. Şimdi çoğu insanın aklını başından alan kısma geliyoruz. O ilk 1 milyon TL eşiğini aştıktan sonra ikinci milyona ulaşmak ilkindeki gibi uzun yıllar sürmez. Süre neredeyse yarıya veya 1/3'e düşer. Aynı aylık katkılar, aynı yatırım stratejisi ama aniden servetiniz 2 katından daha hızlı birikmeye başlar. Bu neden olur? Çünkü bileşik getiri artık bozuk paralarla çalışmıyor. 100.000 TL yatırımınız varken %10 büyürse 10.000 TL kazanırsınız. Güzel ama hayat değiştirici değil. Ancak yatırımda 2 milyon TL'niz varken %10 büyürse hiçbir şey yapmadan 200.000 TL kazanırsınız. Bu 200.000 TL'lik pasif büyüme birçok insanın asgari ücretle bir yılda kazandığına yakındır. İşte bu an servet inşasının bir eziyet olmaktan çıkıp neredeyse sihirli hissettiren şeye dönüştüğü andır. Paranız sizin işte kazandığınızdan daha fazlasını kazanmaya başlar. Her piyasa yükselişi aylık katkılarınızı gölgeleyen getiriler üretir. Eskiden servet inşanızda en önemli faktör olan kişisel katkılarınız mevcut servetinizin ürettiği getirilerin yanında neredeyse önemsiz kalır. Warren Buffett bu prensibin mükemmel bir örneğidir. Rakamları o kadar uçuktur ki neredeyse kurgu gibi gelir. Buffett 30 yaşında milyoner oldu. Bu etkileyici ama onun gibi bir iş zekası için duyulmamış bir şey. Ama işte şoke edici kısmı, Warren Buffett'ın o devasa servetinin %99'u 56. yaş gününden sonra kazanıldı. Bunu tekrar edeyim çünkü çok önemli. Servetinin %99'u 56. yaş gününden sonra kazanıldı. Bu Buffett'ın 50'lerinde aniden daha iyi bir yatırımcı olduğu için olmadı. Yatırım felsefesi kariyeri boyunca şaşırtıcı derecede tutarlı kaldı. Fark şuydu. 56 yaşına geldiğinde bileşik getirinin büyüsünü büyük ölçekte konuşturacak kadar sermayesi vardı. Yüz milyonlarca veya milyarlarca dolarla çalışırken mütevazi yüzdelik artışlar bile muazzam parasal tutarlara dönüşür.
Buffett 56 yaşında milyarder olduğunda şirketinden aldığı maaş oldukça mütevaziydi. Maaşı onu zengin etmiyordu, yatırımları ediyordu. Sadece 3-4 yıl sonra servetini üçledi. Daha çok çalışarak değil, büyük sermaye üzerindeki bileşik büyümenin matematiksel imkansızlığıyla. Bunu daha da büyüleyici kılan şey, o milyon eşiğini aştığınız zaman gerçekleşen psikolojik değişimdir. Milyona ulaşmadan önce her yatırım kararı hayati hissettirir. Çünkü sınırlı sermaye ile çalışıyorsunuzdur. Hangi hisseye veya fona gireceğiniz konusunda kıvranıp durursunuz. Bu kararlar önemlidir ama mutlak parasal etkileri nispeten küçüktür. Önemli bir servete sahip olduğunuzda psikoloji tamamen değişir. İlk olarak küçük yatırımcıların erişemediği fırsatlara erişim kazanırsınız. Girişim sermayesi anlaşmaları, gayrimenkul ortaklıkları ve özel iş ortaklıkları genellikle yüksek giriş limitlerine sahiptir. Bu yatırımlar sıklıkla bireysel yatırımcılara sunulandan daha iyi risk getiri oranları sunar, ancak yalnızca ciddi sermaye biriktirdikten sonra erişilebilirler. Daha da önemlisi, olağanüstü getiriler sağlayabilecek hesaplanmış riskleri göze alabilirsiniz. Toplam 50.000 TL'niz varken, spekülatif bir fırsata 10.000 TL yatırmak, tüm net varlığınızın %20'si demektir. Bu çoğu insan için korkutucu bir tekliftir. Ama 2 milyon TL'niz olduğunda, aynı 10.000 TL'lik yatırım, servetinizin %1'inin yarısı bile etmez. O bahsi oynamayı göze alabilirsiniz. Ve eğer büyük kazandırırsa, servet inşanızı daha da hızlandırır. Bu risk toleransı, kariyer kararları için de geçerlidir. Ciddi birikiminiz olduğunda, istikrarlı ama sizi sınırlayan bir işi bırakıp, kendi işinizi kurma veya daha yüksek maaşlı ama daha az güvenli bir fırsatın peşinden gitme lüksüne sahip olursunuz. Finans uzmanlarının hareket özgürlüğü dediği şeye sahipsinizdir. Servetiniz, maaştan maaşa yaşarken var olmayan seçenekler sunar. Zenginler ayrıca çoğu insanın asla öğrenemediği bir şeyi anlarlar. Varlıklar ve yükümlülükler. İlk milyona giden yolculukta başarılı servet inşa edenler, değer kazanan varlıklar edinirler. Gayrimenkul, işletmeler, hisse senetleri ve zamanla değeri artan veya gelir getiren diğer yatırımlar. Bu varlıklar öylece durmaz. Alttaki işler büyüdükçe veya mülk değerleri arttıkça genellikle hızlanan oranlarda getiri üretmeye devam ederler. Bu arada servet inşa etmekte zorlananlar, varlık kılığına girmiş yükümlülükler edinirler. Aylık bakım masrafı yüksek lüks araba, devasa kredili gereksiz büyük ev, yılın çoğu zamanı kullanılmayan yazlık. Bu satın almalar serveti inşa etmek yerine tüketir ve o ilk milyonu elde etmeyi daha da zorlaştırır. Ama milyonlara ulaşanları yerinde sayanlardan asıl ayıran şey şudur: sadece varlık biriktirmekle kalmazlar. Bu varlıkların sinerji içinde nasıl çalışacağını anlarlar. Zenginler, kaldıracı, çoğu insanın aklının ucundan bile geçmeyecek şekillerde kullanırlar. 1 milyon liralık varlığınız olduğunda, bankalar aniden size en sevdikleri çocuklarıymış gibi davranmaya başlarlar. Eskiden meteliksiz halinizi kıskançlıktan ağlatacak oranlarda size borç verirler. Gayrimenkul yatırımcıları buna kar topu etkisi der. Ama aslında bu sadece şık giyinmiş matematik. Diyelim ki borcu bitmiş veya azalmış bir mülkünüz var. Bankalar bu mülkü teminat gösterip yeni bir mülk almanız için size seve seve kredi verir. Şimdi gelir getiren ve değerlenen 2 mülkünüz oldu. Bu süreci birkaç kez tekrarladığınızda nispeten az bir nakit parayla milyonlarca liralık varlığı kontrol ediyor olursunuz. Kiracılar sizin için bu mülkleri satın alırken siz değer artışını ve nakit akışını toplarsınız. İşlerin ilk 100.000 lirasını biriktirmeye çalışanlar için komik derecede adaletsizleştiği yer burası. Bankalar cebinde 10.000 lirası olup iş kredisi isteyen birine kapıyı gösterirken, milyonluk portföyle gelen birini özel oranlar ve şartlarla değerli müşteri olarak ağırlar. Sistem kelimenin tam anlamıyla sizi yalnızca paranız olduğu için ödüllendirir. Bu da zengin daha da zenginleşir sözünün sadece bir deyim değil, matematiksel bir kesinlik olduğunu açıklar. Ciddi sermayeniz olduğunda iş sahipliği de üstel olarak daha erişilebilir olur. Meteliksizken iş kurmak, kasırga sırasında ev inşa etmek gibidir. Her hata sizi tamamen silebilir. Ancak milyonluk bir güvenlik ağınız olduğunda, nesiller boyunca servet yaratan o hesaplanmış riskleri alabilirsiniz. Son 50.000 lirasını bir iş girişimine yatıran biriyle, multimilyonluk portföyünden 50.000 lira ayıran biri arasındaki farkı düşünün. Parasız kişi, geceleri her şeyimi kaybedecek miyim diye uykusuz kalır. Zengin kişi ise bunu bir öğrenme deneyimi olarak görür ve yukarı yönlü potansiyeli olan bir deneyim olarak görür. Sadece bu psikolojik fark bile çok farklı sonuçlara yol açar. Çünkü korku temelli kararlar nadiren en iyi sonucu verir.
Vergi avantajları da belirli servet eşiklerini aştığınızda dramatik olarak çoğalır. Zenginler vergiler konusunda illa daha zeki değildir. Sadece küçük ölçeklerde mantıklı olmayan stratejilere erişimleri vardır. Şirketleşmek, gider göstermek ve sofistike yatırım yapıları serveti korumak ve büyütmek için uygulanabilir araçlar haline gelir. Burada bahsetmesi bile gereksiz görünen şey ama çoğu insanın düşünmediği. Ciddi servetiniz olduğunda zenginleri daha da zengin yapmakta uzmanlaşmış profesyonelleri işe alabilirsiniz. Vergi uzmanları, finansal danışmanlar ve iş danışmanları başta para ister ama önemli varlıkları olan küşterler için ücretlerinin kat be kat daha fazlasını kazanırlar veya tasarruf ettirirler. Yıllık inancı 200 bin lira olan birine 2.000 lira kazandıran bir vergi stratejisi, milyonlar kazanan birine 200 bin lira kazandırabilir. Aynı strateji, aynı uzman ama mutlak parasal etki servetle birlikte ölçeklenir. Zenginler ayrıca ekonomistlerin bilgi asimetrisi dediği şeyden de yararlanır. İş anlaşmaları, yatırım fırsatları ve piyasa içgörüleri akşam yemeklerinde veya golf oyunlarında veya Türkiye'de belki bir marinada sıradan bir şekilde konuşulur. Bunlar yasa dışı içeriden öğrenenlerin ticareti, insider trading planları değildir. Sadece diğer başarılı insanlarla network kurmanın normal sonuçlarıdır. Komşunuz başarılı bir işletme sahibi ise ve yatırımcı aradığını belirtirse, halka açık piyasalara asla düşmeyen fırsatlara erişiminiz olur. Bu sosyal sermaye de tıpkı finansal sermaye gibi bileşik olarak büyür. Varlıklı insanlar birbirlerini karlı anlaşmalarla, nitelikli iş ortaklarıyla ve yatırım fırsatlarıyla tanıştırır. Birbirlerinin girişimlerine yatırım yapar ve karşılıklı servet inşası yaratacak şekilde kaynak paylaşırlar. Bu gizli bir örgüt değildir. Sadece parası ve fırsatları olan insanlar doğal olarak birbirlerine çekildiğinde olan şeydir. Zaman kaldırıcı, önemli bir servete ulaştığınızda bir başka devasa avantaja dönüşür. Maaştan maaşa çalışırken kazanç potansiyeliniz doğrudan çalıştığınız saatlere bağlıdır. Bir gün işe gitmezseniz o günün parasını kaybedersiniz. Ama yatırımlarınız ciddi getiriler üretiyorsa, uyurken, tatil yaparken veya başka ilgi alanlarıyla ilgilenirken para kazanıyorsunuz demektir. Bu zaman özgürlüğü, varlıklı bireylerin sadece gelirlerini korumak yerine servetlerini katlayacak faaliyetlere odaklanmalarına izin verir. Daha iyi yatırım fırsatlarını analiz etmeye, değerli ilişkiler kurmaya veya kazanç potansiyellerini artıran yeni beceriler edinmeye zaman ayırabilirler. Bu sırada hala ilk milyonunu kovalayan insanlar, hayatta kalmalarına yetecek kadar ödeyen ama gerçekten servet inşa etmelerine yetmeyen işlerde sıkışıp kalırlar. Coğrafi arbitraj, zaten zengin olan için bir başka güçlü araçtır. Geliriniz bir işten değil de yatırımlardan geliyorsa, dünyanın veya ülkenin herhangi bir yerinde yaşayabilirsiniz. İstanbul gibi yüksek maliyetli bölgelerden daha düşük maliyetli bölgelere taşınırken, aynı yatırım getirilerini korumak, servet inşasını dramatik bir şekilde hızlandırabilir. Yatırımlardan yıllık ciddi bir gelir elde eden biri, dünyanın birçok yerinde krallar gibi yaşayabilir. Bu coğrafi esneklik, varlıklı bireylerin gelir akışlarını korurken yaşam maliyetlerini optimize etmelerine olanak tanır. Bileşik etki, sadece finansal getirilerin ötesine, davranışsal ekonomistlerin başarı başarıyı doğurur dediği şeye de uzanır. Ciddi bir serveti başarıyla inşa ettiğinizde, daha iyi karar vermeye yol açan bir güven ve örüntü tanıma yeteneği geliştirirsiniz. Servet inşasının işe yaradığını kendinize kanıtlamışsınızdır. Bu da geçici aksilikler sırasında uzun vadeli stratejilere bağlı kalma olasılığınızı artırır. Bu psikolojik avantaj abartılamaz. Hiç servet inşa etmemiş kişi, piyasa dalgalanmaları sırasında panikleyip duygusal kararlar verme eğilimindedir. Zaten milyonlar biriktirmiş kişi, geçici kayıpların prosesin sadece bir parçası olduğunu anlar. Başkaları satarken onlar alır, başkaları paniklerken onlar tutar ve piyasaya korku hakimken yatırım disiplinlerini korurlar. Tüm bu faktörler, matematikçilerin lineer değil, üstel büyüme olarak tanıyacağı şeyi yaratmak için birlikte çalışır. Her ilaveli raf, önceki liradan daha güçlüdür. Çünkü daha iyi fırsatlara, daha düşük maliyetlere, ayrıcalıklı muameleye ve sofistike stratejilere erişimi vardır. Ve bu, sadece kendini iyi hisset tarzı bir finansal fantazi değildir. Bu, her gün dünyanın dört bir yanında portföylerde oynanan matematiksel bir gerçekliktir. 900 bin TL ile 1 milyon 100 bin TL arasındaki fark sadece 200 bin TL değildir. Bu, hala dağa tırmanan biriyle zirveye ulaşmış ve artık yer çekimini veya ivmeyi kendi avantajına kullanan biri arasındaki farktır. Şöyle düşünün, yatırımda ilk milyonunuz varken ve piyasa %10'luk iyi bir yıl geçirdiğinde yatağınızdan bile kalkmadan 100 bin TL kazandınız. Sadece paraya sahip olduğunuz için. Bu sırada 50 bin TL yatırımı olan biri aynı %10 getiriyle 5 bin TL kazandı. Güzel bir harçlık ama tam olarak işi bırakma parası değil.
İşte bu yüzden ilk milyon acımasızdır. Çünkü matematikle savaşıyorsunuzdur. Ama ikinci milyon kaçınılmazdır. Çünkü matematik eninde sonunda sizin için savaşmaya başlar. Sistem zaten kazanmış olanları ödüllendirir. Bu kulağa haksızlık gibi gelir, ta ki o kazananlardan biri olabileceğinizi fark edinceye kadar. Bugün düzenli yatırım yapmaya başlayın. Çünkü 10 yıl sonra ya kendinize teşekkür ediyor olacaksınız ya da keşke diyor olacaksınız. Bu videodaki bilgiler bakış açınızı değiştirdiyse, Sirmalya kanalını takip etmeyi, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere ve her zamanki gibi sizi seviyorum. Hoşça kalın.